Witamy z Ustki. Osadnictwo w okolicach Ustki pojawiło się w epoce brązu. Wtedy inaczej wyglądało ukształtowanie terenu niż dzisiaj. Rzeka Słupia wpadała do morza, tworząc deltę. Nieistniejąca obecnie prawa odnoga Słupi wpływała do morza obok dzisiejszej miejscowości Orzechowo. Obok lewej odnogi rzeki Słupia powstała warownia. W dokumentach po raz pierwszy tę osadę wzmiankowano w 1310 roku. Kolejny raz Ustka została wymieniona, jednak bez podania nazwy, w dokumencie z 1337 roku jako należący do Słupska port, znajdujący się po obu stronach ujścia Słupi. Obecnie Ustka liczy około 15 000 mieszkańców. Pewną ciekawostką jest to, że miejscowość oficjalnie uznana za miasto nie posiada dokumentu nadania praw miejskich i prawdopodobnie prawa miejskie nie zostały nigdy oficjalnie nadane. Po prostu po II wojnie światowej raptem w dokumentach gusowskich zaczęła pojawiać się jako miasto. W celu uporządkowania tego stanu rzeczy pojawiła się propozycja wystąpienia z wnioskiem do premiera o nadanie Ustce praw miejskich. Jednak MSWiA stwierdziło, że nie ma takiej potrzeby, ponieważ w wielu wydanych po 1975 roku aktach prawnych Ustka figuruje jako miasto. Ostatecznie po przeprowadzonej analizie przepisów potwierdzono, że Ustka posiada prawa miejskie przynajmniej od 1 lipca 1976 roku. Spacer po Ustce rozpoczynamy od dworca autobusowego i kolejowego, które tworzą razem transportowy węzeł integracyjny. Powstał on z inicjatywy nieżyjącego już burmistrza Ustki Jacka Graczyka. Zbudowano nowy dworzec autobusowy, budynki zostały odnowione, powstał parking dla samochodów. Ten nowoczesny węzeł transportowy jest wizytówką Ustki. Linię kolejową do Ustki doprowadzono w 1878 roku. Dworzec kolejowy wybudowano w miejscu, gdzie meandrowała Słupia. Aby ją wyprostować, wykopano wtedy dla niej nowe koryto, którym płynie do dziś. Pierwszy pociąg osobowy z Ustki do Słupska wyjechał 1 października 1878 roku i jechał 35 minut, czyli niewiele dłużej niż dzisiaj. Obecny budynek dworca powstał po przebudowie w 1911 roku. Widzimy tablicę upamiętniającą burmistrza Ustki, świętej pamięci Jacka Graczyka, który był inicjatorem odnowienia dworca i budowy transportowego węzła integracyjnego. Idziemy w stronę morza i po chwili widzimy wieżę Ciśnień, powstałą w 1878 roku. Z prawej strony jest parking. Przechodzimy przez niego i wchodzimy do parku usteckich stoczniowców. Mamy w nim dwie atrakcje. Pierwszą jest skwer pożarników polskich. Głównym jego elementem jest obelisk poświęcony pożarnikom, bohaterom walk o polskość ziem zachodnich i północnych naszego kraju. Drugą atrakcją parku jest tężnia solankowa. W tym tradycyjnym obiekcie przyrodoleczniczym wykorzystywane jest naturalne bogactwo Ustki, jakim jest woda solankowa. Korzystając z tężni solankowej odciążamy pracę naszych nerek i wątroby, przyczyniamy się także do wzmocnienia układu odpornościowego. Magnez i miedź zawarte w solankowym aerozolu poprawiają przemianę materii, a selen oczyszcza nasz organizm z wolnych rodników. Sole, z którymi mamy kontakt w tężni, zwalczają także bóle reumatyczne, poprawiając tym samym naszą ogólną kondycję zdrowotną. Z parku przechodzimy na ulicę Marynarki Polskiej i po chwili dochodzimy do kościoła Najświętszego Zbawiciela.
Kościół ten został wzniesiony w stylu neogotyckim w latach 1885-1888 i był świątynią protestancką. W 1945 roku budynek został przejęty przez Kościół rzymskokatolicki jako kościół parafialny. Z kościoła idziemy ulicą Wyszyńskiego i po chwili dochodzimy do budynku dawnej szkoły. Budynek został zbudowany w latach 1911-1912. Po wybudowaniu należał do najbardziej monumentalnych w ówczesnej wsi Ustka. Budynek kształtem nawiązuje do klimatu średniowiecznego zamku. Szkoła mieściła się tu do 2004 roku. Obecnie w budynku jest Urząd Miasta. Nieco dalej dochodzimy do Placu Wolności. Kiedyś było tu targowisko, a obecnie jest park rekreacyjny. Obecnie można tu wypocząć, zrelaksować się, miło spędzić czas. Z parku idziemy ulicą Kilińskiego na ulicę Czerwonych Kosynierów. I już jesteśmy na tej ulicy. Ta ulica to architektoniczna perełka Ustki. Ustka to stara osada rybacka założona w średniowieczu na planie Owalnicy. Kształt ten dostrzec można między ulicami Marynarki Polskiej a Czerwonych Kosynierów. Dzisiejsza Starówka Ustecka to jedno z najbardziej klimatycznych miejsc w mieście, zlokalizowana tuż obok gwarnej, uwielbianej przez turystów ulicy Marynarki Polskiej. Nie jest to skansen, a mamy tutaj oryginalną zabudowę, pięknie odnowioną w ostatnich latach. To prawdziwa, choć dzisiaj pełniąca już inną funkcję, osada rybacka. Najwięcej charakterystycznych szachulcowych budynków można znaleźć właśnie tutaj. Przy uliczkach łączących ulicę Czerwonych Kosynierów i Marynarki Polskiej również można znaleźć charakterystyczne zabudowania starej osady rybackiej. Budynki architektonicznie są bardzo podobne do siebie, a jednocześnie każdy jeden jest inny. Skrzyżowanie ulic Marynarki Polskiej i Czerwonych Kosynierów było do początku XIX wieku miejscem, w którym zaczynała się wieś Ustka. Zbiegały się tu dwie drogi, prowadząca od południowego zachodu droga z Darłowa i biegnąca od południowego wschodu droga ze Słupska. Przybywający tymi drogami do południowego skraju wsi mogli obrać jako cel dalszej podróży ulicę główną, czyli Marynarki Polskiej, która prowadziła do portu, lub odbić w prawo w drogę stanowiącą od wschodu zewnętrzną granicę Owalnicy, czyli ulicą Czerwonych Kosynierów. Obok skrzyżowania ulic Marynarki Polskiej i Czerwonych Kosynierów znajduje się park imienia Jana Pawła II. Kiedyś stał tu kościół świętego Mikołaja, który przez dawnych mieszkańców Ustki został przeniesiony do nowego kościoła Najświętszego Zbawiciela, obok którego przed chwilą przechodziliśmy. Po przeniesieniu kościół świętego Mikołaja został rozebrany do fundamentów. Do czasów obecnych zachowały się stare lipy, które pamiętają stojący tu kościół. Kościół świętego Mikołaja konsekrowano 24 czerwca 1356 roku. Wokół kościoła założono cmentarz. Świątynia oprócz funkcji religijnej była też dziennym i nocnym znakiem nawigacyjnym. Z czasem miejsce drewnianej świątyni zastąpił murowany budynek. Obecnie odkopano pierwotne fundamenty, które można oglądać, i postawiono konstrukcję metalową obrazującą zarys kształtów dawnego kościoła.
Przechodzimy na bulwar portowy. Idziemy nim w stronę morza. Z prawej strony widzimy latarnię morską. Ze względu na trudne wejście do portu w 1871 roku postawiono przy stacji pilotów 11-metrowy maszt, na który wciągano lampę naftową z soczewką Fresnela. Obecną latarnię wzniesiono w 1892 roku. II wojna światowa nie wyrządziła jej szkody i 15 listopada 1945 roku latarnia wznowiła pracę. Jednym z głównych walorów turystycznych Ustki jest przepiękna plaża. Biały, piaszczysty brzeg i linia wydm porośniętych lasem tworzą niezwykły krajobraz, który zapiera dech w piersiach. Spacerując brzegiem morza, można delektować się świeżym powietrzem, słuchać szumu fal i obserwować zachody słońca, które malują niebo w cudowne odcienie różu i fioletu. Przechodzimy na promenadę nadmorską i kierujemy się w stronę falochronu wschodniego. I już jesteśmy na falochronie. Od średniowiecza znajdowały się tu drewniano-kamienne falochrony o niewielkiej długości, niezbyt odporne na działanie zimowych sztormów. W ramach rozbudowy portu pod koniec lat 90. XIX wieku opracowano projekt budowy żelbetowych falochronów wychodzących w morze na odległość 500 metrów. Falochron wschodni miał także pełnić rolę mola spacerowego dla kuracjuszy odpoczywających w Ustce. Stąd dziś zwany jest także molem. Na początku falochronu znajduje się pomnik Syrenki, który został ustawiony tu w 2010 roku. Choć Syrenka jest postacią baśniową, początki pomnika nie były dobre dla niego. Wkrótce po odsłonięciu obelisku nieznani sprawcy uszkodzili figurę
odcinając Syrence część twarzy i piersi. Odlew zdjęto więc z sokołu i poddano naprawie. Figura trafiła na wschodnie molo ponownie po pół roku później, w grudniu 2010 roku. Kto pogłaszcze Syrenkę po lewej piersi, temu spełni się 1,5 życzenia. 1,5, gdyż 3 życzenia spełniają prawdziwe złote rybki. A Syrenka to złocista pół ryba, pół kobieta, czyli ryba w 50%. A tymczasem oglądamy już moment zamykania się mostu obrotowego w Ustce. Łączą 2 brzegi miasta, podzielonego na pół przez przepływającą przez nie rzekę Słupię. Dzięki temu, że most jest ruchomy, nie blokuje on jedynego wyjścia z portu na otwarte morze. Mostem dostaniemy się z turystycznej wschodniej części Ustki do Usteckiego portu i plaży po zachodniej stronie miasta. Przeprawa udostępniona jest pieszym i rowerzystom. Czynna jest codziennie, poza sytuacjami wyjątkowymi. I już jesteśmy po zachodniej stronie rzeki Słupi. Mamy tutaj trakt usteckich marynarzy, rybaków i żeglarzy. Deptak i ścieżka rowerowa przebiega przez teren po zachodniej stronie portu. Można przespacerować się po marinie, posiedzieć przy kawce w pobliskiej kawiarence, dojść do bunkrów lub na plażę zachodnią. A my przechodzimy na falochron zachodni, który jest także udostępniony dla turystów i z tego względu też nazywany jest molem. Z tego falochronu częściej korzystają wędkarze. Tymczasem u wejścia do portu przypłynęła pogłębiarka inżynier Stanisław Łęgowski. Jest to jednostka zbudowana w 1975 roku. W oddali widzimy niedokończone przez Niemców tzw. trzecie molo, które jest obecnie w kiepskim stanie technicznym. I oczywiście z falochronu widzimy też plażę zachodnią. Przechodzimy do bunkrów Blisiera. Bunkry Blisiera to kompleks fortyfikacji powstałych jeszcze w latach 30. ubiegłego wieku. Można je zwiedzać po kupieniu biletu. Miejsce to ma służyć przekazywaniu wiedzy o historii w przystępnej, interaktywnej formie. Obecnie najciekawsze są podziemia, w których działa nowoczesne multimedialne muzeum z filmami, dioramami,
i realistycznymi manekinami w umundurowaniu. Na pozostałym terenie znajduje się kiermasz militarny, tor łuczniczy, strzelnica sportowa, odbywają się rekonstrukcje historyczne i pokazy. Idziemy dalej i docieramy do okazałej ruiny. Naprzeciwko niej pod adresem Westerplatte 15 znajduje się także w ruinie willa Fryderyka Kepke, wybudowana w latach 20. XX wieku i przed II wojną światową nosiła ona nazwę Eldorado. Wracamy się w kierunku mostu obrotowego i przechodzimy przez port. Historia portu sięga XIV wieku, a pierwsze falochrony zaczęto budować po 1337 roku. Kolejna większa rozbudowa portu nastąpiła w latach 1809-1810 i następnie drugi etap rozbudowy w latach 1864-1903. W tym czasie port został pogłębiony, wybudowano również masywne, odporne na sztormy falochrony. Przechodzimy na ulicę Żeromskiego. Ustka to także doskonała baza wypadowa na piesze czy też rowerowe wycieczki po okolicy. Może także uda się dotrzeć do Słowińskiego Parku Narodowego, gdzie można podziwiać unikalne wydmy oraz malownicze jeziora. Podsumowując, Ustka to miejsce, które ma wiele do zaoferowania turystom. Piękna plaża, malownicze wydmy, urokliwe zabytki i możliwość aktywnego spędzania czasu sprawiają, że jest to doskonałe miejsce na letni wypoczynek. Niezależnie od tego, czy szukasz relaksu na plaży, czy chcesz odkrywać lokalne atrakcje, Ustka z pewnością nie zawiedzie Twoich oczekiwań. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, pamiętaj o jego subskrypcji, gdyż niedługo będą kolejne filmy o kolejnych miasteczkach.